Iyo. Nah, jadi mangkonyo tepat dalam itu memang adonyo satu lembaga atau satu tim. Kalau pribadi, ambo raso Buya barangkali. Nah, itu kan bak kato Datuak Parpatiah. Nah, itu kiro-kiro kan. Tapi kan umpamonyo memang kan sayang. Iya. Elkam sendiri ndak turun tangan, KAN sendiri ndak efektif bergerak. Sebenarnya soal tadi cerita kan. Masalah pembekalan untuk calon niniak mamak tu, aduh, memang itu kan bangkalai KAN, gawenyo KAN. Tapi yang jadi persoalan, karih dak tapacik di pandeka doh. Iko yang jadi persoalan. Jadi kadang-kadang itu buat. Iya, iya. Ambo pernah menjadi ketua KAN. Itu ndak mungkin ketua KAN lah namonyo, awak sibuk. Itu ndak mungkin. Ka Taili naiak Sabanda, ndak mungkin. Awak sibuk kampanye, apa, corona tibo. Satinggi-tinggi itu di rumah ma nan ka diduduan manandatangani. Itu kampanye yang dikaja dulu. Oh, itu sudah tu jangan teka, jangan sibuk. Ya, tapi awak kan ndak surang. Kan ndak, nan tanda tangan tu ciek aja, ketua KAN tu ciek. Tapi mahabiskan waktu kan ndak. Karena sudah lah, buat ada urang gitu. Kau jadi upek puji, kan, buat gara itu. Kau buat sudah pengunduran diri, dia pengunduran diri. Jadi, betul cerita. Memang kato angku tu rancak. Tapi bak kecek ambo mangecek jo Buya jo si Ridho, kito indak Minangkabau lah, Ngku. Kito timbo sarubuak-sarubuak lah. Iya. Rencana ambo Solok, yo sekitar 50, 60 urang. 60 urang. 60 urang. Nagari dek kami kan 75. Iya. 75 nagari, tapi juga bisa ado nagari. Ya, kembalikan dulu jadwal itu lah ke rumah Pak tu. Solok patang. Ya, Pak Nazar, eh. Ya, kan. Ado tu nan mau menawar tu, tidur dulu kan. Iya, ada. Kan pukul 3.30. Itu. Pas Solok. Jadi, betul tu, ambo mengamati dari dulu, ya. Karano karih ndak pacik di pandeka tadi, dia kan ndak babao. Iya. Nah, kini ambo ingin mancubo mambawa Pak Usali. Ado buku, ado duo buku juga dengan mengenai Tuan Guru. Tapi ambo tu mantah dari langkah. Ambo tu mantah dari langkah. Iyo kan bak kecek pameo, ambo pameo namo ambo. Solok, Salayo, Koto Baru, Cupak, Kampuang Kiri, Bubuak, Jawi-Jawi. Kan tu, ya? Iya, iya. Kinari, Kinari, Muaro Paneh, Koto Anom, Limo Nunggo, Gawang, Panyangkalan. Kan itu nan dibawa. Samantaro nagari banyak. 74 banyak ni. Iya, iya, iya. 75 tu tak mungkin itu. Itu nan lain tu jak masa ni. Iya. Jak magang. Jadi, di bak kecek ambo tadi, dari tadi angku ngecek tadi, sasuai bana nan kami inginan. Dari angku mamulai mangecek siko tadi dah, sampai apo tu, sasuai jo itu nan kami mintak. Beko ko nak, apo beko anu, ado lex spesial, lex ketek kami tu cubo ya. Tapi nan lex spesial aja. Nak mancupak dalam garuang, kami cubo lah beko kan. Walaupun bagaimanapun, anda sajo ganggu jo beko tu. Berlari apa, bukan section. Ya, soalnya dia awak memang betul. Dikerjasamakan lah kalau gini kan. Kalau tidak, sekarang kapan lagi? Iya. Kalau tidak, kita siapa lagi? Siapa lagi? Sebentar lagi, iya, generasi di bawah ini kehilangan suruh, akan tidak ada pewarisan ini menampung. Iya. Hilang ada itu di zaman awak ini. Awak berutang. Sebenarnya. Karena di generasi awak hilang. Jadi, ambo takajuiknyo, Mak, tahun 2000-an lah, ada peneliti dari Jerman, Rusia, dan Australia. Inyo tingga di daerah Sumbar salamo 3 bulan. Hasil dari perjalanannyo salamo 3 bulan, keputusannyo, generasi Minangkabau manjadi tamu di daerah. Tahun 2006 takajuik ambo mandanga hasil penelitian urang itu. Jadi, salamo perjalanannyo 3 bulan di Sumatera Barat ketika itu, ndak ado yang menemukan apo yang inyo cari. Tapi apo yang inyo cari, awak ndak tahu dah. Cuman inti perjalanannyo adalah tentang kebudayaan. Sebelumnyo kemari, iya, inyo lah membayangkan daerah nangko ko sebagaimana nan dibaconyo. Iya. Sebagaimana literatur nan dibaconyo ko di Ledan segala macam. Iya. Inyo cari mana ka Ulu Banda tu. Iya. Ndak basuo inyo. Iya. Kecewa inyo kan. Itu hasil penelitian, Mak. Generasi Minangkabau saat ini menjadi tamu di daerah. Iya, memang betul. Memang betul. Tapi alah bakecek walau maminang urang Minang. Itu kunci dia tu. Iya, maminang urang Minang. Jadi di 2006 tu takajuik ambo, Mak. Dari sinan lah ambo kampuan baliak generasi grup-grup kesenian, anak-anak mudo, Mak. Nah, cuman dek karano awak dak lah lamo lo dak di kampuang, Mak. Dak paham lah kan model politik di kampuang, Mak. Satiok mambangun musajik, gereja ado sudah. Mambangun musajik, gereja ado sudah. Cuman ambo taruih se. Insya Allah awak niat karano Allah ingin mambangun generasi baliak. Sagalo, yo, dak bajalan mulus se, Mak. Tapi ambo dak patah semangat, Mak, taruih se. Tapi kalau nanti katakan Buya tadi itu, untuk orang awam mengutamakan itu. Iya, Mak. Ndak, tapi waktu target untuk kaji awam, ya. Iya, kan. Tapi kalau filosofisnyo, iya, memang macam itu. Iya. Kalau di Minangkabau tu kan, nan mandanga tu kan ndak bunyi tu. Iyalah. Nan bapandang kan ndak rupo tu. Iyalah, Mak. Ha, jadi kato barundiang, kato bamisa, rundiang bakieh. Iyalah. Kadang dilihat dari literal sajo, secara harfiah, ndak ado Minang tu artinyo. Iya. Ya, ndak, kadang-kadang ndak logis, ndak logika. Iya. Masa duduak sorang sampik-sampik? Iya. Ndak logis, Ngku. Taimpik nak di ateh, ya. Ah, iya. Sakurang nak kalua. Diterjemahkan. Harapan dah, ambo itu tu, Mak. Jadi setelah selesai konsepnya nanti, penjabaran secara umum dengan berapa ahli diundang, dengan berapa profesor, baru buka ka publik ketika lah. Iya, rinci, iya, secara utuh. Iya, iya. Nah, tapi kalau udah masih proses pencarian, baru itu khusus ya urang dari sana gitu. Iya. Sebab kalau bacarito Mak ni, kalau dikecek ka urang umum, dikecek gilo, ah. Gilo karajo kan. Masak apo? Itu model itu kaji. Oh. Bulan 11 tu ambo dapek nomor Amak di bulan September. Itu ambo kontak Amak. Itu yang ingin ambo karajokan sabananyo, Mak. Dalam pencarian ambo salamo kurang labiah 15 tahun. Awalnyo ambo terobsesi dengan silek dan kebatinan. Ambo gadang di keluarga itu, kini ambo bakanja sapanjang Nusantara. Dari hasil perjalanan ambo, Mak, ambo melihat di Minangkabau kesempurnaan pemahaman itu ado. Ambo lah datang ka daerah Jawa, ka daerah Kalimantan Timur, Mak. Di Minangkabau matang konsep itu. Jadi ambo baliak-baliak, Mak, ambo cubo ulang baliak-baliak, baliak, Mak. Basobok sajo, Mak. Sampai rentetannya, ketika ambo cubo masuak ka dalam dunia tasawuf, langsuang sobok sajo sakali, Mak. Ambo caliak lah dari kacamata filsuf-filsuf Yunani kuno, saarah. Ya. Tapi kehebatan leluhur awak dikemas dengan sastra yang sangat tinggi, sehingga dibutuhkan bagi Amak ni teka-teki silang untuk mengurainya balik. Dan harus diurai. Harus diurai. Sama kita tu, kita memakai simbol-simbol. Iya, Mak. Dia kata-kata simbol tu, dia gerakan kan simbol. Silek itu kan sebenarnya simbolik sebenarnya, kan? Nah, dia umpamonyo ke dalam seremonial itu kan simbol sadonyo tu. Iya. Kalau diuraikan dulu siriah tu kan. Iya. Itu sebenarnya simbol sadonyo tu. Iya, Mak. Simbol daripada kesatuan tadi tu kan. Jo raso, jo rupo, kan berbeda-beda tu. Iya. Tapi setelah jadi rupa menjadi satu, ba menunjukkan rasa baru. Iya. Daun siriah, hijau, Iya. pinang, merah kan, Iya. gambia, coklat, sadap, putiah. Setelah jadi godok menjadi satu, kok jadi warna merah. Iya. Nah, kalau di merah tu ndak bisa dia baliak ka putiah lagi kan. Iya. Maaf, sirah nalun tadi ndak ado lagi kan. Iya. Itu kan lambang kesatuan, simbol kan. Iya. Jadi kalau ambo, karano itu simbol, samolah jo umpamonyo kito bagabung ka silang. Iya. Baru mangko 17 sayo. Iya. Mangko lapan ikua. Iya. Mangko 45 benar. Itu kan harus diurai kan. Iya. Itu mukasuiknyo itu, itu, itu. Nah, itu Minang awak nan dahulu. Jadi, kalau didanganyo, tak kurang di ateh, kurang di ateh, tu gaya tu. Iya lah. Jadi, kato-katonyo, iyo kan, urang lalu kan di awak tu gaya tu. Iya. Padahal iyo kalau di forum, tapakai bana tu. Dan banyak konteksnyo kan. Kalau di forum, mata-mata urang bilang urang, walaupun nyo salah, ya kan? Ndak buliah kato salah, salah apak tu ndak bisa kan. Iyo kan lah dulu buku putar kalau gitu kan. Iya. Nah, itu kan itu. Iyo kan urang lalu kan, ndak negatif. Cuman urang mamandang nan ka lamak di awak situ. Iyo kan urang, bukan iyo, iyo kan awak, awak lalu kan di awak, kan bukan itu. Iyo kan di urang dulu. Turuikan dulu jalan pikiran. Lalu di awak. Ah, nanti kemudian lalu kan dengan argumentasi. Iya. Luar biasa hebatnyo urang dulu, eh. Jadi, betul, Pak. Ambo lah banyak bacubo manyimak. Yo ndak ado katinggalan. Jadi, bilo barubahnyo? Iya. Karena degradasinyo ko bilo, Pak? Kok bagesernyo benda tu? Iya. perlu bergeser dulu. Kalau ambo mancaliak nan tadi tu, karano awak ko mantauladan, mancontoh. Kini nan jadi contoh tu ndak ado di anak-anak kini ko lai. Anak-anak kalau pakak dari ketek pasti bisul kadang. Contoh bunyi yang ka ditiru itu ndak ado. Nah, jadi ambo selalu jan tunggu salahkan nan mudo. Ya. Kurang aja, cuma alah mah aja ya alun. Ya. Alun, nah, sia kurang aja kini. Yo, bak kecek ambo kadang-kadang ambo mangecek nan mudo-mudo. Ang pai baraja siang, kalau kami malam tu. Ang pai baraja rokok, nah, kalau kami salamak, lu lakek lu salamak tu. Kalau rokok tu dah isok tabang je dapek. Dah habis, dapek dah pagi sanjo lah ilang. Kalau kami salamak bagelinting-pinting je. Enggak. Kadang-kadang betul je. Lainnyo banyak. Ini menurut di ambo rancak tu. Baraja pidato adaik. Bagus. Tu ado arisan, ado pangguang.